No na, peb los mus saib yawg lub tsev na. Es kuv rau xav khau no mus puas tau na. Txiv mus txog hauv ne. Nej tuaj qhov twg tuaj? Tsis muaj hlau. Qaib rab hlau na niam. Tuaj tom no no. Niam, mus sab tom no mus kom txhob ntxhab no mus qhov twg mus na. Tuaj mus qhov no. Mus pem saib yawg mus ntxhab npaum no tiag. Cov twg, cov twg, cov koj yab tsi? Es kuv niam hwb kiv kiv taub hau ces. Mus yawg lub tsev na, peb los mus saib yawg. Niam tso tsis tau tuaj tim nib tuaj mas. Nib pov tuaj ces rau tau tuaj ntawm no. Kom muaj dab laug pov tuaj mas. Ub, ntxhab lawm. Txog yawg lub tsev na. Phoo txog yawg lub tsev na, yawg nyob ntawm no. Peb los nqa cov ntawv no tuaj hlawv rau yawg, nqa nyiaj, nqa txiaj tuaj rau yawg, nqa mov tuaj rau yawg noj. Rau av no tag peb no ua. Hnub no peb tuaj tu vaj tu tsev kuv txiv, yuav nqa nyiaj nqa kub tuaj rau koj. Neb kov, kuv mus puag tim Meskas los thiab es kuv coj nyab los, nyab los nrog kuv los, kuv nqa nyiaj tuaj rau koj, koj tuaj tu vaj tsev kom kuv Niam nyob pob saum no, niam tuaj tsis tau ntxhab niam tas nyob pob saum no. Moov, koj mus hauv, nej txaj mus nqa ob poom dej tuaj na. Tsis koj txaj peb. Niam, nej tsis luaj ntso los? Saum tsev. Nqa tuaj peb tsis muab nqa mus pov tseg, muab tso ib pawg ib pawg. Lawv nqa tuaj tag lawv tsis muab khaws pov tseg qee niag. Tsis muaj qhov tshuaj. Muab hmoov nqa tuaj poom dej xwb, cov nqa ob poom. Niam, koj txiv no yog nej tsaug nws tuaj nws no. Ub, ob tsis tau. Peb twb tu yawg lub vaj lub tsev na, nyab Neeb Pov thiab Neeb Pov tuaj saib yawg os. Lej tsheb kuv ntse. Saib sab tas no. Koj xav foob. No yog niam thiab txiv peb tuaj tu yawg vaj yawg tsev hnub no na, hnub no kuv los txog thiab lawv tuaj ua ib pluag mov rau yawg noj, peb sawv daws tuaj nrog yawg noj mov ua ke. Xyoo no xyoo tshiab lawm, ua txhua yam kom tau raws li lub siab xav. Tsis tau tuaj. Nws tuaj noj. Tus no yog kuv tus dab laug tus me tub tuaj tim Nplog tuaj, tuaj ua hauj lwm tu yawg lub ntxa thiab na, kom tau koob hmoov. Yog peb ua passport ib hlis yog. Mus tsis deb, tsis deb koj ncaj qha nraud. Tsis deb tsis tau es daim tsev niam qhov nploos. Ib hnub twb mus twb los tsis tso, tsis tso. Peb twb caij tshua pov ke ntawd. Tus nyab Phoo nkawd los caij tshua ces pais ib xub puv pawm. Mus kawm ntawv. Tsis pem los ua puab tsis muaj neeg mus kawm ntawv, loo lias pim lawm, puab pab kas pim loo lias. Cov me nyuam yaus mas mus, cov neeg loj tsis muaj neeg mus, pem peb zos kuj yam nkaus. Puab hais li pab kas hais kom phoj luam npaj pab kas pim loo lias. Me nyuam yaus mas tsis mus ho cov loj, cov loj muab mus si tag tsis muaj neeg mus kawm ntawv. Hnub no peb yuav tuaj, peb ua tub ua nyab os, peb leej xeeb ntxwv yuav tuaj nqa nyiaj nqa kub nqa nyiaj nqa ntawm tuaj rau tus txiv no, nej noj nej haus ua ntej peb mam noj mam haus lawv qab. Nej tuaj noj pov hwm ho pov yawm, nej tuaj noj thaiv dab txeej hwm dab qus thaiv yam li txhua zoo txhua txeeb txhua leej thaiv txhua zoo tib si. Yog tub sab tub nyiag, tub sab tub nyiag ib si os, tub sab tub nyiag thaiv nab thaiv tsuas thaiv neeg thaiv tsuas thaiv plaub thaiv ntug, thaiv nab thaiv zaj, ib si thaiv ntug thaiv txiv. Thaum kuv tsis nyob no nyob plaj nyob hauv nyob dab nyob zoo, nej tuaj nrog pov nrog tshuaj nrog saib nrog zuam kuv txiv na, nej noj nej haus ntawm no nej yuav tau noj tau haus, nej tuaj noj tuaj haus mog. Nej noj nej haus ntawm no yuav muaj nyiaj txiag sab nraud rau nej. Tuaj nrog saib nrog zuam kuv txiv ntawm no kom tsis pub muaj txais muaj lus muaj plaub muaj ntug. Nej yog nom yog tswv, kuv txiv nyob ntawm no. Txiv koj twb tsis hais lus li. Hais tsis. Yog kuv. Tsis ua yog saib. Nej yog nom yog tswv yog niam yog txiv, nej tsom kav tsom kwm nrog pov hwm nrog saib nrog zuam kuv txiv nyob rau ntawm no. Nej yuav tuaj txhawb tuaj nqa kuv txiv kom los ciaj vaj ciaj hwv ciaj nom ciaj tswv los ciaj nim no xeev txwj xeev laus haus txwj haus laus, ua nruab yeeb nruab txiv, nej yuav tuaj saib tuaj xyuas kuv txiv, nej kuj yuav txij peeb cov lees tuaj nrog thaiv dab phem dab tsis zoo dab xeeb dab qus tub sab tub nyiag. Neeg siab tsis tiaj plawv tsis tus ntawm no tsis pub tuaj tig rau thaj chaw kuv txiv nyob rau ntawm no. Kuv txiv yuav ua hauj txwj hauj laus hauj nom hauj txiv nyob rau ntawm no. Nej tuaj saib nrog xyuas, nej tuaj nrog txhawb neeg nqa kuv txiv los ua txwj ua laus ua nom ua txiv rau ntawm no. Cov nyiaj txiag xyab ntawv ntawm no muab rau nej yug 25 tsom yaj khaws teeb 25 lub xyab, nej muab thiab ob peb tib xyab. Tshaj xyab os, nim no 12 txwm coj los cia luam rau nej sawv daws. Nej tuaj nrog noj nrog haus tag, nej yuav nrog pov hwm tsom kav tsom kws, noj hlob yuav qaij khaub, noj yog qaij dias, yuav hu nej noj nej haus ua ntej. Nim no peb li noj li haus lawv qab, mas kuv txiv nyob rau ntawm no lawm. Nim no nej zoo peb coj kuv txiv tuaj los nyob rau thaj chaw ntawm no rau nej zog saib nrog xyuas tuaj txhawb tuaj nqa kuv txiv ua nom ua tswv ua txwj ua laus ua vaj ua hwv rau ntawm no. Nyiaj txiag xyab ntawv yuav muab cia luam rau nej. Nej nrog saib txij peeb cov lees nrog thaiv dab xeeb dab qus dab phem dab tsis zoo noj nyoog haus tsuav noj roj ntxais ntxav tub sab tub nyiag. Nim no nej yuav txij peeb cov lees thaiv tag nrho, muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej. Nej sib txawj txais nyiaj txiag xyab ntawv, nej sawv daws zoo siab zoo plawv zoo siab zoo ntsws luag ntxias luag ntxhi. Nrog pov nrog puag na, nrog pov nrog puag kuv txiv nrog saib nrog xyuas. Kuv txiv os, nim no nyob rau ntawm no mas nej tsom kav tsom kws kom peb cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sib nyob nyob tom qab kom sawv daws los kom noj qab nyob zoo tsis pub raug xaiv raug lus raug plaub raug ntug. Mus khwv nyiaj khwv kub mus laj fab koob fab, mus khwv nyiaj khwv kub los kom nyiaj kub los puv hnab nyiaj txiag los puv nas kom sawv daws noj qab nyob zoo na. Tus hlob tus yau xav tau dab tsi los kom tau. Nej tuaj nrog saib nrog xyuas kuv txiv nrog pov hwm kuv txiv, kom kuv txiv muaj sia muaj zog kuv txiv thiaj tig los pab tau leej hlob leej yau. Kuv txiv tej tub tej nyab nyob tom qab kom sawv daws tsis tau noj tau haus os. Nej noj nej tej nrog txhawb nrog tsa kuv txiv, nim no txooj noj txooj haus txooj ntaub txooj ntawv txooj nyiaj txooj kub rau kuv txiv kom kuv txiv muaj noj muaj haus tuaj na. Hnub no nyiaj txiag xyab ntawv cia luam rau nej, sawv daws sib txawj zoo siab zoo plawv na, zoo siab zoo ntsws nrog saib nrog xyuas. Nej tag hnub tseem nrog saib tag hmo tseem nrog xyuas nrog, tag hnub nrog nej thaiv neeg phem neeg tsis zoo tub sab tub nyiag dab txeeg dab qus thaiv plaub thaiv ntug, tsis pub kom muaj cai muaj lus muaj plaub muaj ntug tsis raws nruab yeeb tawm saum yaj ceeb li na. Nruab yeeb nej nqes kom tus, nej tuaj nrog saib nrog xyuas kom kaj kom zoo saum yaj ceeb los kom sawv daws nyob kaj nyob zoo. Nej tias xyab ntawv kuv paub muab tsis paub faib os, nej mam faib os, nej looj vaj li tus txiv, kav dej kav av kav roob kav hav kav thav, nej yuav teb chaws nej mam faib kom nej tuaj pug sib luag tuaj sib nqes tsom kav tsom kws, tus txiv tus laus rau ntawm no na. Muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej, nej tuaj nrog txij peeb cov lees nrog thaiv, tuaj nrog kho kuv txiv tej vaj tej tsev yog qhov twg tsis zoo los nyiaj txiag xyab ntawv muab cia luam rau nej tuaj nrog pab, txij peeb cov lees tuaj nrog kho rau kom zoo tuaj. Peb noj hlob los qaij khaub noj yau qaij dias, kuv txiv tau noj tau haus nej tau noj tau haus, nej yuav nrog txhawb nrog tsa kuv txiv ua txwj ua laus rau ntawm no lawm. Nim no hnub no peb ua me tub me nyuam ua tub ua nyab, peb tuaj txog ntawm no los yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej cov nom cov tswv cov niam cov txiv sawv daws huv tib si, kom nej tau noj tau haus tau nyiaj txiag xyab ntawv coj mus noj mus haus huv tib si os. Hnub no mas nej tsom kav tsom kws nrog pov hwm lawm. Kuv txiv no, noj haus npias, nqa npias tuaj hnub no. Kuv nyab Neeb Pov, kuv mus tim Meskas kuv los, nyab Neeb Pov nrog kuv los nqa nyiaj nqa kub, Neeb Pov yuav xa nyiaj xa kub tuaj rau koj lawm, peb xa nyiaj xa kub tuaj rau koj ntau li ntau os kuv txiv os, ua nqaij ua mov rau ntawm no. Sawv daws tuaj noj noj nrog haus nrog, nrog pov nrog puag nrog saib nrog xyuas kuv txiv. Kuv txiv, Noj ntau mas mam hlawv. Tias nej los muaj ntawm no na, haus npias haus tej noj mov. Yog kuv yog nyab Neeb Pov, Neeb Pov Eeb. Neeb Pov nqa nyuj nqa tsiaj tuaj rau koj txiv, koj tau noj tau haus, koj muaj nuj nqis tsis txhob mus phem koj txiv tau. Eddie, nej hais kub zoo lawm. Hnub no koj tos tos kuv tus me Neeb Pov thiab nyab nkawd, hnub no nyab nkawd los lawm nkawd muab nyiaj rau koj lawm. Koj tau noj tau haus tau nyiaj tau kub mog. Ces hnub no tub thiab nyab nkawd xeeb ntxwv nkawd nqa nyiaj tuaj rau koj, haus zoj los haus tauj, haus zoj los haus roob rau koj. Nkawd mus txog vaj txog tsev tsom kav tsom kws, tub nyab nkawd khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub, ua dab tsi kom tau dab tsi, kom txhob muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug os. Tus tub los yog tub, tus txiv los yog txiv, tus khwv nyiaj los tau nyiaj, khwv kub los tau kub os. Muab los mas niam. Kub tag ces mam dig sab hauv los. Mas hlawv me me xwb mas hlawv ntau luaj nawm. Muab rau nej tag ua ntej lawm mas peb muab rau kuv txiv mas nej nrog saib nrog xyuas tib xeeb cas lawm tib sab tib nyiaj. Dab tuag tshaib tuag nqhis tsis pub los cuam tshuam rau kuv txiv ntawm no. Peb muab nyiaj muab kub rau kuv txiv lawm, kuv txiv zaum no koj muab nyiaj muab txiaj muab nyiaj muab kub ntau ntau rau koj ntws lwj luaj lub hauv toj, koj thiaj tau coj mus muas noj, ntws lwj luaj lub hauv roob koj tau coj mus muas haus. Ntxeev tsis tau. Zaum kiag puag nram koj los mas, zaum kom deb me ntsis nram koj, kuv mam li teb mas. Me tub, tau ib pliag tso. Tau nyiaj tau kub os. Pais Meskas los lawm es nyab wb los, nyab muab nyiaj muab kub rau koj. Nyob zoo wb yog tub yog nyab, yuav xa nyiaj xa kub rau koj os kuv txiv os. Mas nim no hnub no koj tau nyiaj tau kub os mog, coj mus kho vaj kho tsev, yog qhov twg vaj tse pob vaj tse puas coj mus kho, koj vaj tse tseem zoo zoo, vaj tse deb tseem xua zoo zoo khov kho. Koj tau coj mus ua lag ua luam os kuv txiv. Koj tau coj mus ntiav nim no tuaj maj tuaj tes, ntiav loj vaj tes tsev, ua vaj ua tsev, tus liaj ia teb chaws rau koj nyob, tus liaj ia teb chaws rau koj txog los kuv txiv. Koj zoo siab zoo plawv zoo siab zoo ntsws, koj txhob tu siab. Hnub no yuav muab nyiaj rau koj ntes lij luaj lub hauv txoj, koj yuav tau coj mus noj. Koj phob nkawd lawv muab tus pas ntawd txog tuaj muab koj tus koj tsis hnyiab. Muab rau tau. Muab nyiaj tuaj sab ntawd rau koj na, kom xyoo no txwv tau nyiaj, me tub me nyuam tau muaj mob, txiv neej tau muaj mob. Cov vam kuv txiv, xa tub xa ntxhais rau cov tub cov nyab kom tau muaj tub muaj ntxhais, kom kuv txiv nkawd mas kom huaj vam nqis mus nyob teb chaws Amelikas mas peb sawv daws thiaj tau noj kuv txiv os. Kom Neej Pov nkawd mus ua lag ua luam khwv nyiaj kom Neej Pov nkawd raug lej. Me Neej Pov thiab nyab Neej Pov nkawd mas xyoo no mus mas kom nkawd raug lej. Koj mus qhib txhab nyiaj txhab kub rau nkawd kom nkawd raug lej. Raws lub siab xav nkawd xav tau dab tsi los kom tau, nkawd xav tau tub los tau, kom tau tub los ua nom ua tswv ua txwj ua laus, xav tau ntxhais los kom tau, xav muaj nyiaj muaj kub kom tau. Kom xyoo no mus mas xyoo laus tas xyoo tshiab no mus mas kom nkawd muaj nyiaj muaj kub tuaj na. Kom nkawd mus noj qab nyob zoo, tsis pub puas xaiv puas lus puas plaub puas ntug lawm. Pub kom mus noj qab haus huv, koj mus tswj kom Neej Pov muaj mloog lus. Kom nyab hais los Neej Pov yuav, Neej Pov hais los nyab yuav, kom muaj mloog lus ntawd nyob ua neej khawv kho rau teb chaws Amelikas. Peb cov niam cov txiv os, nej cov pog cov ua yawg thiaj tau, neb ua pog ua yawg neb thiaj tau noj tau haus kuv txiv. Sawv daws thiaj tau noj tau haus na mog. Tub ki kom huaj tshaij tsav vam tawg paj ci txiv vam cuag tub ntab ntoo ci thiab mus tuaj, es thiaj tau noj tau haus kuv txiv. Me tub Neej Pov thiab me nyab nkawd muab nyiaj rau koj, peb sawv daws nqa nyiaj tuaj rau koj nyiaj lab nyiaj xeem, nyiaj xeem nyiaj lab xwb, koj coj mus mas, koj coj mus. Koj tau nyiaj tau kub, coj mus ua lag ua luam, coj mus yuav tsheb, caij ua lag ua luam kuv txiv os. Zaum no ua neej los yuav muaj nyiaj muaj kub nplua nuj, muaj tsheb caij mus qhov twg thiaj yooj yim. Kuv txiv, koj mus ua nom ua tswv rau nruab yeeb los koj yuav tsheb caij, koj mus ua nom ua tswv, koj mus laj mus kam thiaj yooj yim mog. Es kuv txiv, koj txhob nyuaj siab na. Koj tus me tub Neej Pov hais tias koj tub neej zoo wb yuav los ua lub qhov rooj zoo rau koj es koj thiaj tau qhov rooj coj los kaw kom nrom nti, koj yuav mus ua nom ua tswv, koj yuav mus laj mus kam, mus ua lag ua luam los thiaj li koj lub vaj lub tsev thiaj zoo no. Nim no wb tsis paub tias tsis ua lub qhov rooj tias yuav tseg lub qhov rooj no, tab sis kuv tus me tub hais tias kom ua lub qhov rooj kaw zoo, koj yuav mus hnub twg koj mam qhib, koj yuav mus thaum twg koj mam qhib mas hais rau koj paub os. Hnub no ceeb toom rau koj paub mas yuav tau ua koj lub qhov rooj na, yuav tau lub qhov rooj, zeb qhov rooj rua kom nrom nti es koj yuav mus qhov twg koj mam qhib koj mam li mus es thiaj li tsis ntshai tub sab tub nyiag no na mog. Kuv txiv mas hais li no rau koj os. Mas hnub no qhia koj tag lawm mas kom koj paub mas wb yuav tuaj kho koj lub qhov rooj os. yuav tau muab lub qhov rooj ua kom ntxom rau kom kaw zoo rau, koj yuav mus qhov twg los txaus ntxom nti koj los mam qhib xwb. Es koj mus ces koj thiaj muab kaw zoo rau thiaj tsis ntshai tub sab tub nyiag. Hais li no mas nim no hais qhia rau koj paub ua ntej na kuv txiv na. Yuav kho koj lub qhov rooj zoo rau, mas ua neej nyob los yuav kaw lub qhov rooj ntxom li nti, yuav mus qhov twg los mam mus, mus los yuav kaw qhov rooj rau. Nim no nyob hauv tsev los yuav xov qhov rooj thiaj tsis ntshai tub sab tub nyiag, mus los yuav kaw qhov rooj thiaj tsis ntshai tub sab tub nyiag. Es hais li no qhia rau koj mog. Peb nim no yog tub yog kiv, yog tub yog nyab, yog xeeb leej xeeb ntxwv es koj yog yawg es sawv daws thiaj yuav kho rau koj nyob, kho vaj kho tsev los yuav ua vaj ua tsev kom zoo rau koj nyob. Yuav kho koj me vaj me tsev kom khov kho, yog koj tub koj nyab, koj xeeb leej xeeb ntxwv, koj yug koj roj koj ntshav, luag thiaj kho mog. Luag tej qhua ces luag yog tus qhua sab nraud luag yeej tsis kho nawb. Es koj txhob nyuaj siab es hnub no hais rau koj paub yuav kho koj lub qhov rooj rau kom zoo zoo es kom ntxom nti. Nim no koj yuav mus qhov twg koj mam qhib mus, koj los koj mam nkag hauv tsev los yuav kaw, es thiaj tsis ntshai tub sab tub nyiag, koj thiaj tsis muaj hnub zov lub qhov rooj, koj thiaj tsis nyuaj siab os kuv txiv. Hais li no rau koj, es koj txhob nyuaj siab na, hnub no koj zoo siab, kav tsij pov hwm tsom kwm. Nim no neej zoo wb thiab kuv tus me tub Khoom, kuv tus me tub Nyiaj, me tub Xauv, me tub Koob, me tub Nuj Toog, me Hmoov Zoo, Tsheej Xwm, nim no sawv daws kom koj cov tub xeeb leej xeeb ntxwv no kom sawv daws nyob zoo nyob kaj nyob huv, es kom lawv mus kawm txuj kawm ci kawm ntaub kawm ntawv los kom tau. Ho kuv tus me Nyiaj nws mus raug txhuv raug txim lawm los koj mus nrog saib nrog xyuas tsom kav tsom kwm, mus nrog ua nom ua tswv siab ntsws es hnub no lawm tod kom peb mus ua ntaub ua ntawv, nej zoo mus ua ntaub ua ntawv, mus ywj ua txhua no kom nws lub txim kom nom tswv muab piav kom me mus kom nws thiaj rov qab los vaj los tsev zuj tsuag, es thiaj muaj tub muaj ki ua rau koj noj koj haus nyob tom qab koj thiaj tau noj tau haus mog kuv txiv. Koj tus me tub Nyiaj yog tus nim no tuaj ua nrog ua koj vaj koj tsev zoo rau koj nyob, nim no saib xyuas koj, nqa koj taub hau, koj yuav nrog saib nrog xyuas nws na. Es nws yog xeeb leej xeeb ntxwv, nws mus raug xaiv raug yim raug plaub raug ntug los koj yuav mus nrog pov nrog puag, saib nrog xyuas mus ua nom ua tswv siab ntsws kom lawv txhob ua phem rau nws, kom nws hais li cas los kom nom tswv nim no zam txim pub rau nws thiab kom nws thiaj tau los vaj los tsev zuj tsuag na kuv txiv na. Mej Zoo wb yog koj tub koj nyab os kuv txiv os, hnub no koj yuav tau pov hwm tsom kwm wb, wb ua vaj ua tsev rau sab pem, koj nyob rau sab nram no, koj thiaj tau noj tau haus mog kuv txiv. Es koj nyob rau ntawm no koj yuav los ua nom ua tswv ua txwj ua laus, ua zaj txwj zaj laug, kav liam ia teb chaws rau ntawm no ua xeev txwj xeev laus, ua nom ua tswv ua vaj ua hwv vaj tsim huab tais ua nruab yeeb, koj yuav txhawb yuav nqa cov neej zoo wb, cov tub cov ntxhais, cov tub cov txiv, cov tub cov nyab no kom mloog lus, kom khwv nyiaj khwv kub, kom mloog hais, kom nws mus ua khwv nyiaj khwv kub los mus txog qhov twg mus hais nom hais tswv hais mab hais suav ua lag ua luam khwv nyiaj khwv kub, kawm txuj kawm ci kawm ntaub kawm ntawv ua hauj lwm. Yog nkawd xav ua txoj hauj lwm twg na los kom nkawd mus ua tau. Nkawd nyob teb chaws Amelikas, kuv tus me nyab Neeb Pov thiab Neeb Pov nkawd mus khwv nyiaj khwv kub los kom nkawd mus khwv tau. Nkawd xav tau nyiaj txiab nyiaj phav nyiaj lab nyiaj xeem, nyiaj xeem nyiaj lab los kom nkawd mus khwv tau na. Kom nkawd mus muaj vaj muaj tsev nyob ib yam li koj, es koj yuav mus nrog pov nrog puag nkawd, kom nkawd txhob mus ua mab ua suav qhev ua mab ua suav zog, kom nkawd muaj vaj muaj tsev nyob. Kom nkawd muaj tub muaj ntxhais tsim txiaj mloog lus, txhob tawv ncauj, nkawd hais li cas los kom yuav, kom nkawd tub xis kom los ciaj nom ciaj tswv, kom zoo rau saum yaj ceeb no. Koj ua yawg koj yuav txhawb yuav nqa, kom nkawd huaj tshaij tsav vam tuaj mus na kuv txiv na. Kom nkawd tau nyiaj los koj yuav ua nkawd siab nkawd ntsws mus khwv kom tau nyiaj, qhia nkawd mus khwv txoj kab txoj kev twg tau nyiaj, yuav qhia nkawd mus khwv kom tau kuv txiv. Nkawd xav ua khwv nyiaj khwv kub rau saum yaj ceeb no kom tsis muaj xaiv muaj lus tsis muaj plaub muaj ntug ces yuav yog mus khwv mus raug lej thiaj li tau nyiaj tau kub, nyiaj lab nyiaj xeem nyiaj lab xwb es koj yuav mus qhia kuv tus me Neeb Pov yuav lej kom raug lej, koj coj nws mus yuav lej kom raug lej na. kom raug lej nws thiaj tau noj tau haus, peb sawv daws thiaj tau noj tau haus os kuv txiv os. Koj me tub Nuj, koj me tub Xeeb Ntxiv Nuj Pov yog tus neeg siab dawb siab zoo, ho nws thiaj yog tus zoo siab zoo plawv, yuav muab nyiaj muab kub rau koj mas nws yuav muab kom nws lwj luaj lub hauv toj lub hauv roob nyiaj xeem nyiaj lab rau koj xwb nws thiaj zoo siab. Es koj yuav pov hwm tsom kwm nws kom zoo nawb. Koj yuav ua kom tooj kom hlau thaiv, thaiv plaub thaiv ntug thaiv mob thaiv ntsaj thaiv xaiv thaiv lus, thaiv sab foob khaub thuas kom tsis pub raug rau me tub Nuj Pov thiab nyab Nuj Pov nkawd nyob teb chaws Amelikas, kom nkawd tu tub tu ntxhais mas kom loj hlob kom hlaws, kom zoo nkauj zoo nraug, kom loj hlob zoo nkauj zoo nraug tuaj, nim no kom mloog nkawd lus kom mloog nkawd hais, kom tsis ciaj mus nrog luag ua nom ua tswv ua nraug tawj lawm xwb na kuv txiv na. Pov hwm tus tsom kwm os mog. Ho neej zoo wb los ib yam os, koj yuav pov hwm wb cov tub no kom los mloog lus na, wb cov tub tawv tawv li na. Koj hnub no mas koj yuav los nrog tig kom los mloog lus na, koj los nrog hais thiab na kuv txiv na, koj los tswj rau kom mloog lus kom Tshaj Koob, Nuj Teeg lawv cov no Hmoob Zoo, Txheej Xwm thiab Moo, tub Moo na, Moo Zoo na, me dwg me dub na, kom sawv daws los mloog lus mloog neej zoo wb hais, kom los tsim txiaj txhob mus ua dog ua dig na. Es nim no koj los nrog pab wb hais koj yog wb txiv, thaum koj ua neej nyob koj hais tias koj yuav pab wb, wb saib koj ntes hais txog koj los nrog wb nyob es koj yuav los saib wb, kom wb lub neej zoo, koj ua neej nyob ces koj hais tsis tau, koj mus ua dab koj mam los pab koj thiaj pab tau. Hnub no kuv txiv wb txoj kev cia siab yuav tos koj los pab wb txhawb nqa wb lub neej kom zoo. Es hnub no koj yuav los pab wb los mog kuv txiv. Es hnub no mas koj muab txoj koob txoj hmoo rau wb na, koj los pab wb kom wb zoo mus, wb xav tau dab tsi los kom zoo, kom hnub no txij hnub no lawm tod wb txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm, yam phem yam tsis zoo kev plaub ntug xaiv lus, koj muab thaiv mus kom poob tag nrho mus rau ntiaj toj qaum pes, mus rau toj zeb toj tsuas, tsis pub raug rau neej zoo hauv wb lub neej lawm, kom hnub no lawm tod kom wb tawg paj txi txiv, kom wb huaj txhaij tsav vam mus, kom wb cov tub cov ntxhais cov tub cov nyab kom sawv daws los mloog lus tag nrho huv tib si. Wb hais li cas kom sawv daws yuav, kom sawv daws los saib xyuas wb ua niam ua txiv li wb saib xyuas koj. Kom zoo mus os kuv txiv, es wb noj hlob los koj yuav tau noj, wb yuav qaij khob qaij diav koj thiaj tau noj tau haus nawb mog. Es hnub no koj yuav tsom kwm thiab pov hwm wb mus kom tsis pub muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug ntxiv lawm os kuv txiv. Tsis pub muaj mob muaj nkeeg lawm, hnub no kom tawg paj txi txiv ntsa iab li nkauj hnub nraug hli, li lub ntuj kaj lub teb chaws no mus ib txhiab ib txhis xwb, kheeb nyeej vam tsaum txhiab niaj puas xyoo xwb na kuv txiv. Hais li no, koj yog wb txiv, koj muab txoj koob txoj hmoo wb thiaj tau. Koj ua neej nyob koj hais li cas, koj mus ua dab los koj yuav nrog saib nrog xyuas thiab pov hwm wb kom zoo npaum li zoo tau li koj ua txiv hais na mog kuv txiv. Es hnub no koj yuav los saib xyuas wb na mog. Saib xyuas wb, saib xyuas kuv tus me tub tag nrho. Yog kuv yog nyab Nuj Pov, kuv los thov koj ces txoj hmoo, kom xyoo no wb khwv kom tau nyiaj mus ntev ntev kom hlub tau cov yau hlub tau niam thiab txiv sawv daws, thiab kom tub me nyuam txhob muaj mob, kom ntawv kom tau zoo, ua txhua yam kom wb tsis muaj qhov nce tes, kom Nuj Pov koj raug hais raug lus na, es kuv koj nyab Nuj Pov, kuv los thov koj, kom koj pab hlub ib nyab leej, muaj neej nyob los yeej hlub koj, es koj mus los koj thov kom koj ntsia ntsoov ib, tso koj mus rau ib na. Txiv na, koj saib kuv tus me Nuj Pov thiab nyab nkawd na, nkawd yog ob tug hlub koj tshaj plaws os mog kuv txiv, koj cov tub cov nyab tag nrho koj leej xeeb txiv yog nkawd yog tus hlub koj tshaj plaws. Ua neej nyob nkawd pub koj noj koj haus, muab koj mus ua dab los yog nkawd muab rau koj noj koj haus, nkawd muab ntau tshaj lub lwm leej lwm tus na. Koj saib xyuas nkawd, xyoo no mus koj xa ib tug tub nom tub txiv tsim txiaj tshaj plaws rau nkawd, yuav los hwj xwm nkawd lub neej kom yav no lawm tom ntej kom nkawd txhob txom nyem, txhob muaj kev nyuaj siab, kom nkawd tau txoj koob txoj hmoo zoo txais tau ntawm kuv txiv na mog. Koj yog yawg koj muab tau rau nkawd, nkawd thiaj li tau na. No mas muab mus nyiaj mus kub rau nkawd, mus txhawb nkawd rooj noj rooj haus, rooj nyiaj rooj kub rau nkawd kom nkawd zoo mus nyiaj tus na. Es rau kuv tus me nyab coj mus rau teb chaws Amelikas, coj mus rau me tub Nuj Pov thiab me nyab nkawd, kav nkawd lub neej mus txhiab niaj puas xyoo os kuv txiv, kom nkawd muaj noj muaj haus. Cov neej zoo nyob tim no los kom wb muaj noj muaj haus. Wb muaj noj muaj haus, peb yog koj me tub me nyuam peb noj, koj thiaj tau noj tau haus mog kuv txiv. Nej li qhau. Kuv tsis, nej tsis noj nqaij qaib. Muab tuaj.